An dud veur. Da c'houde 'vel ur re all hag a lavare Zidane, Zidane, ah ya, Zidane a taol a taol-penn neuze, ya, Zidane a taol-penn, ya, ya, bon. Un all a lavare Bernard Hinault, ya, mat, memes tra. Un all a lavare Vladimir ivez, ah ya. O ya, Vladimir zo war ar c'harr-nij ha trouz a ra deomp, met pa 'deus renket mont Da gastiziñ da Gaddafi n'eo ket pell ober dro buan ez a. Hennezh a lakaet eus an dud meur ivez. Bon, an all a c'houde lakaet Alain Prost. Ya, hennezh a buan eo gant e varc'h dredan. Ya, ya, buan ez a. Bon. An all a roas goude hag a lavare ben, va dad din ivez. Ah ya, perak neuze? O, va dad din zo e labourat e vaz, war e vaz-mañ, Bodiliz. Met buan ez a. Da bemp eur d'ar noz e echu devezh hag a-benn eur hanter eus e gêr. A-benn eur hanter eus e gêr, ya. Ha da c'houde e oa Toto, Toto lakaat an anv bet. Met lavar ar skolaer a ra deomp Toto, lakaat anv, lakaat anv da, da dad, matre, a ra lakaat anv da dad. Va dad ime, va dad ime, touesk an dud meur, n'eo ket prest da vezañ. Un nejer, a lavare. Un ejer, aonik eo. Pa vez ket va mamm e gear e gred ket chom da gousket e-unan ez a gousket yann amezogez.